Jadi memang itu tujuan syaitan tadi, agar supaya kita ini bertahan terjerumus ke dalam jurang maksiat. Itu tujuannya. Nah, seandainya kita terjerumus juga, tergugur juga di dalam jurang maksiat tadi, lantaran kadakawa menahan bujukan nafsu syaitan tadi, maka cepat-cepat bertaubat, minta ampun kepada Allah. Itu jalannya. Kenapa? Karena Allah Ta'ala itu maha penerima taubat. Innahu huwat tawwabur rahim. Nah, nampak sifat Tuhan yang maha penerima taubat di situ. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim ala kulli harfin kutiba yuktaba badal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anhu wa ankum an jamil muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Hai sekalian saudara yang akil, dengarlah tegah Allah Ta'ala daripada mengerjakan tabzir akan orang yang mubadzir, dan cela Allah Ta'ala akan orang yang mubadzir sekira-kira disamakan Allah Ta'ala akan dia dengan segala syaitan yang sejahat-jahat makhluk. Adakah patut tabzir itu dipermuliakan dan dibesarkan, padahal Allah Ta'ala menegah dan mencela dia. Kemudian ujar Datuk Kalampayan, janganlah ujar Sidin memperbuat daripada pekerjaan yang mubadzir. Arti mubadzir ini membuang-buang sesuatu yang bukan diridhai Allah, bukan di jalan Allah Ta'ala. Jadi orang yang mubadzir ini termasuk daripada sejahat-jahat makhluk. Kenapa? Karena orang yang mubadzir ini termasuk daripada kawan syaitan. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Jadi orang yang mubadzir itu kawan syaitan, sedangkan syaitan itu sepaling jahat makhluk. Berarti orang yang bakawan dengan orang yang sepaling jahat makhluk, maka hukumnya sama. Nah, jadi orang yang mubadzir itu bukan berarti hanya membuang-buang harta, termasuk aja membuang-buang waktu. Itu mubazir lawan waktu. Membuang-buang umur, mubazir lawan umur. Dikira harta aja yang digunakan untuk kepada perbuatan dosa dan maksiat, itu aja kan yang mubazir. Kada. Waktu pun apabila kita gunakan selain daripada yang diridai Allah Ta'ala, berarti kita telah menyia-nyiakan nikmat waktu yang diberi Tuhan. Berarti kita mubazir lawan waktu. Berarti munnya kita menyia-nyiakan waktu, hukumnya menyia-nyiakan umur. Menyia-nyiakan umur. Sedangkan umur ini menjadi modal utama untuk kita berlomba-lomba mencari bekal, mencari keuntungan untuk menuju akhirat. Jadi waktu itu lebih berharga daripada emas. Kalau orang kehilangan emas, itu boleh jadi bisa dicari. Orang kehilangan emas, maka emas itu masih bisa dicari. Tetapi kalau orang sudah kehilangan waktu, masa muda diisi dengan perbuatan dosa dan maksiat. Ketika sudah umur tua,
lalu diberi Allah Ta'ala hidayah, sadar, apakah bisa lagi mengembali waktu yang masih muda? Bisa lah. Kadang awal lagi yang sudah lewat itu habis berlalu. Nah, ini pentingnya kita jangan sampai mubazir, ujar Sidin. Jadi orang-orang dahulu itu luar biasa menggunakan waktu ini di dalam beribadah, di dalam mengerjakan sesuatu yang diridhai oleh Allah Ta'ala, sehingga kada terlewat bahkan satu detik pun selain daripada ibadah lawan Tuhan. Oleh sebab itu waktu orang-orang dahulu itu sama diberi dengan waktu kita sekarang, tetapi bagi mereka waktu diberi berkat oleh Allah Ta'ala, umur berberkat. Kenapa? Karena diisi dengan ibadah. Jadi kada mustahil dan kada aneh orang-orang dahulu itu bisa mengkhatamkan Al-Quran dalam satu hari. Bahkan ada yang mengkhatamkan 2 kali, 1 hari 1 malam. Padahal kita dengan orang yang dahulu itu sama diberi waktu dalam 24 jam. Apakah beda? Orang dahulu misalnya diberi 25 jam, kita 24. Kan sama aja 24 jam. Mengapa orang kawa menggunakan? Karena waktunya diisi dengan ibadah, lalu waktu itu berberkat. Jadi lamun hendak ingin waktu itu diberi Allah Ta'ala berkah, berarti umurnya pun ikut berkah, maka isi dengan pekerjaan yang diridai oleh Allah Ta'ala, isi dengan amal ibadah, isi dengan wirid-wiritan. Nah, tapi apabila kita tinggalkan daripada perbuatan kebaikan tersebut, maka waktu itu sia-sia, minimal kosong. Kalau tidak isinya apa? Dosa. Maka ujar ulama, sibukkanlah waktumu dengan amal ibadah sebelum nafsumu menyibukkan dengan maksiat. Jadi kalau kita kadang menyibukkan waktu itu kita dengan amal ibadah, maka nafsu yang mengisi kekosongan tersebut dengan perbuatan dosa dan maksiat. Maka kita ini berarti pasti ada waktu nang kosong, waktu santai, ya kah? Lamun di waktu kosong itu kada kita isi dengan wiritan, minimal waktu kosong tuh dibawa berabah, dibawa nonton TV, dibawa santai, bepandiran, ya kah? Jadi orang-orang dahulu itu luar biasa mengisi waktu dengan amal, mengisi waktu dengan ibadah, sehingga umurnya sekalipun sedikit tapi berkahnya luar biasa. Ada yang 40, 50 meninggal, tapi luar biasa di dalam masa umur saya itu tuh isinya penuh dengan berkah. Jadi yang maulah umur itu berberkat karena diisi waktu sehari-harinya itu dengan ibadah. Nah, mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala taufik hidayah, ya Allah. Diberi Allah Ta'ala berkat dalam umur, artinya dibuka akan hati untuk beramal. Jadi orang nang mubazir itu Jersidin adalah orang nang menjadi temannya syaitan, dan syaitan itu sejahat-jahat makhluk. Maka Allah Ta'ala melarang kepada hambanya mengerjakan perbuatan mubazir. Mubazir itu bukan berarti orang menghambur duit, memberiakan duit untuk sedekah, kada. Artinya ketika digunakan harta tersebut kepada perbuatan dosa, maka hukumnya mubazir. Biar serupiah dan setengah daripada bagai mungkar, bahagian mungkar nih, yang terkandung di dalam pekerjaan berbuang pasilih dan menyangkar itu ittiba'us syayatin wa gururihim, artinya tipu daya.
artinya mengikut segala syaitan dengan menghasilkan barang yang permintaannya. Nah, jadi itu termasuk daripada perbuatan syaitan yang menyembelih binatang cuma niatnya untuk sesembahan. Nah, itu tipu daya syaitan, tipu dayanya aja agar supaya orang ini sesat, tauhidnya rusak, dan mengharap-harap yang dijanjikannya itu suatu mungkar yang amat keji yang ditegakkan Allah Ta'ala dan Rasulnya di dalam beberapa ayat Al-Quran dan hadis seperti firman Allah Ta'ala, la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin innama ya'murukum bisu'i wal fahsya. Artinya, dan jangan kamu ikut akan segala jalan syaitan, yakni perhiasannya dan perdayanya, dari karena bahwasanya syaitan itu bagi kamu satru. Satru itu musuh. Satru itu bahasa bahari, jadi kita musuh yang amat nyata. Hanya saja tiada menyuruhkan syaitan itu akan kamu, melainkan dengan berbuat kejahatan dan segala pekerjaan yang keji-keji jua. Nah, jadi tujuan syaitan itu menjerumuskan hamba-hamba Allah agar supaya masuk ke dalam neraka, supayanya ada bisi kawan. Itu tipu daya syaitan. Tujuannya tuh. Maka ujar Tuhan, la tattabi'u, jangan diumpati tipu daya syaitan tadi. Karena tujuan syaitan itu membawai umat manusia agar supaya memusuhi lawan Tuhan. Maka bilanya Tuhan murka, Tuhan dimurka, lalu syaitan ini banyak diisi kawan dalam neraka. Itu tujuan syaitan. Maka ujar sidin, apapun tujuan langkahnya daripada syaitan tadi, jangan diumpati. Jadi kita ini sebenarnya tahu perkara yang halal itu tahu, perkara yang haram itu tahu. Mengapa kita menggawi dosa, menggawi maksiat? Apakah karena kita kada tahu meninggalkan sembahyang itu dosa? Apakah karena kita kada tahu meninggalkan puasa Ramadan itu dosa? Apakah kita kada tahu mengambil ampun orang itu dosa? Apakah kita kada tahu berjudi, mabuk, berzina, membunuh itu dosa? Tahu. Maka kenapa jadi sampai tagawi? Itu karena kita sudah terperangkap di dalam tipu daya syaitan. Ujar Tuhan, wala tattabi'u, jangan diumpati. Adakah orang yang kada tahu bahwa orang bakalah itu haram hukumnya, dilarang oleh agama? Adalah yang kada tahu lah. Tahu berataan ngaran bermusuh-musuhan tuh dilarang agama. Ngaran berjudi itu haram. Ya kah? Bujur kada? Nah, cuma mengapa jadi digawe? Karena kita ini mengumpati bisikan atau tipu daya syaitan tadi. Jadi ketika kaina di akhirat, sebelum Tuhan menghisap kita, ujar Tuhan apa? Kafa binafsika al-yauma hasiba. Cukuplah ikam saurang ya Tuhan nang mahitung-hitung, mahisap-hisap amal dah. Tahu sudah ikam ya Tuhan, tahu aja sudah merasakan aja ikam tuh pajang ke surga ke neraka. Orang nih dibawa ke kantor polisi. Kenapa jadi dibawa? Karena inya membuat kejahatan, inya menggawi dosa, menggawi kejahatan. Ini sadar, tahu inya. Imba sampai ke kantor polisi. Polisi itu kada menakuni lagi. Ikam seorang gini polisi mah hitung seorang.
Kira-kira ikam ini pajang bebas ke pajang penjara lah. Kada usah hakim memutuskan ampun dirigin merasa. Ampun dirigin tekawadah maindakan aku ini pajang masuk penjara kan pajang bebas kan. Apalagi di dalam pengadilan Tuhan. Ya, nah, jadi kita ini banyak terpedaya, tertipu oleh syaitan. Karena tujuan syaitan memang itu. Lalu banyak karena umat manusia mengadu kepada Allah di akhirat, meniwas lawan syaitan tadi. Ya Allah ya Rabb, ulun jadi masuk neraka karena meninggalkan perintah pian, karena menggawi nang pian larang. Ini gara-gara syaitan nih, gara-gara iblis nih sebabnya. Maka lipat ganda akan siksaannya, beratakan siksaannya kepada syaitan. Jadi ujar syaitan, ya Allah ya Rabb, ulun waktu di dunia hanya membawai, ulun kada memaksa, jakanya inya kada hakun, kada apa ulun ini membawai aja. Yuk kita berjudi yuk, ujar syaitan, yuk kita mabuk yuk, kita mencuri yuk, kita berzinah yuk, kita kalahi yuk, inya hakun. Jadi kan salah ulun je syaitan. Nah, maka sekarang je syaitan ulun berlepas daripada orang tersebut. Fala talumuni walumu ampusakum. Jangan lagi je syaitan mencela aku, cela diri ikam seorang. Disitulah penyesalan yang sangat luar biasa bagi orang-orang yang ahli neraka. Jadi memang itu tujuan syaitan tadi, agar supaya kita ini berdaan terjerumus ke dalam jurang maksiat. Itu tujuannya. Nah, seandainya kita terjerumus juga, tergugur juga di dalam jurang maksiat tadi, lantaran kadakawa menahan bujukan nafsu syaitan tadi, maka cepat-cepat bertaubat, minta ampun kepada Allah. Itu jalannya. Kenapa? Karena Allah Ta'ala itu maha penerima taubat. Innahu huwat tawwabur rahim. Nah, nampak sifat Tuhan yang maha penerima taubat di situ. Cuma insya Allah ya lah, artinya berkat Rasulullah, berkat orang soleh, berkat kita berkumpul hadir di majelis ilmu, insya Allah itu syaitan-syaitan yang ada di dalam hati kita itu tunggal ikungan bukahannya. Kenapa? Karena majelis ilmu ini adalah majelisnya Rasulullah. Al-ilmu nurun. Ilmu itu adalah nur. Nur siapa? Nur Rasulullah. Lamun nur Rasulullah sudah berandak masuk ke dalam hati, syaitan bukahan. Bila syaitan sudah buka, lalu keinginan hendak menggawi kejahatan tuh lalu kada ada lagi. Nang ada itu napa hendak menggawi kebaikan. Karena bila hati itu sudah tarang, nang datang tuh malaikat. Malaikat ini membawa ilham dari Allah Ta'ala. Nah, ya nang menyuruh baca Quran, baca zikir, baca salawat, baca istighfar, bersedekah, hadir majelis ilmu. Itu tak. Karena syaitan non iblis ini lawan apa? Lawan malaikat ini kan mau tak kumpul. Bila hati kita ini isinya malaikat, bukaan syaitan. Bila hati kita isinya syaitan, malaikat nang buka. Kada maunya bergabung di situ. Kenapa jadi syaitan berparak? Karena hati kita ini apa? Kada dan nurnya hadap. Kada mau berparak lawan napa lampu. Lampunya apa? Iya, majelis ilmu, majelis amal itu lampu hati. Bila kita mau berparak, lalu cahaya itu masuk ke dalam hati, tarang, bilanya tarang, bukahan hantunya. Rumah atau bila tarang, bukahan hantunya. Jadi nang behantu itu dasar kadep. Nang behantu itu dasar kadep. Kada rumah aja, hati gen. Bilanya kadep, behantu. Bilanya hantu tuh adalah nang baik kewiannya. Kada kakaruan. Ya lah. Kada nang bagusnya. Hingga nang jahat aja. Itu zahirnya aja manusia, padahal itu hakikatnya gawian syaitan, gawian hantu. Makanya orang menyambat apa? Karasukan setan ya.
berarti nama gawe itu setannya. Nah, tapi lamunnya orang katujuh beramal, katujuh beribadah, katujuh hadir di majelis ilmu, majelis ibadah, syaitan tuh tunggal likungan mundur. Kada tahan nya lah. Mengapa malaikat datangan membawa pasukannya lah. Nah, itu pentingnya artinya kita disuruh berkumpul-kumpul hadir di majelis-majelis kebaikan. Baik itu majelis ilmu atau majelis ibadah. Cuman niatnya ingatakan barataan ikhlas lillahi ta'ala. Jangan ada niat karena nang lain selain daripada menuntut karidaan Allah, menjunjung perintah Rasulullah. Niatnya takarruban ilallah. Maka apabila orang ini sudah mau artinya menggawe kebaikan nah mulai sudah terbiasa, sudah nyaman, sudahnya di situ kawa istiqomah, insya Allah manuntung aja kita sampai ke mati. Nah, jadi maulah istiqomahnya ini dulu kita nang perlu mujahadah, perlu riyadhah melawan hawa nafsu. Kenapa? Karena ujiannya genal. Nya semakin genal nikmat nang pacangan kita dapatakan, maka huwas-huwasnya godaannya pun semakin kenal juga. Inilah itulah kayaknya macam-macam tuh, sehingga kita ini meninggalkan lawan majelis-majelis kebaikan tadi. Itu memang tujuan syaitan agar supaya kita jangan sampai taparak lawan lampu. Bilanya taparak lawan lampu, inya kada lagi mendiami bukahan ya lah. Jadi mudahan berataan diistiqomahkan ya lah dalam ilmu, dalam amal sampai ke mati. Maka orang yang menuntut ilmu kemudian mengamalkan lawan ilmu, ujar Nabi, rezekinya didatangkan Tuhan halal, rezekinya nang halal. Kenapa? Karena orang yang menuntut ilmu kemudian mengamalkan, itulah makna daripada takwa. Makna daripada takwa dah alladzina amanu wa kanu yattaqun. Orang-orang yang beriman, imannya sempurna, sifatnya apa ya? Takwa. Arti takwa apa? Limbah menuntut ilmu lalu mengamalkan. Maka orang yang takwa ini janji Tuhan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ujar Allah Ta'ala, orang yang bertakwa, orang itu dijadikan Allah Ta'ala di dalam setiap urusan perkaranya makhrajan, ada jalan keluarnya, ada solusinya. Jadi orang nang katujuh beramal beribadah, nuntut ilmu, mengamalkan, insya Allah urusannya dimudahkan Tuhan, urusannya dilancarkan Tuhan, rezekinya dimudahkan Tuhan, beberkat pulang. Ibarat bahuma berhasil, bakabun berhasil, usaha apa aja berhasil. Kenapa? Inya para kelawan Tuhan. Allah Ta'ala ini nang tukang bagi rezeki, nang tukang beri ini diparaki, lalu nyaman ya urusannya lah. Tapi lihat aja lamunnya orang tuh kada bertakwa, menuntut ilmu kada, beramal kada, hidupnya pusang, ada masalah kada ada jalan keluarnya, datang pulang masalah belum tuntung semacam buntuk pulang, kayak apa hendak hati senang, kayak apa hendak gembira. Jadi hati itu lalu sedih aja laluan, pikiran pusang, hati sedih, hidup sangsara, berusaha ditipu orang, bakabun pulang mati tanamannya, behuma hamanya pulang menghantamnya, kada kakanaannya. Nah, jadi tinggal kita aja lagi mamaraki lawan Tuhan, karena Tuhan ini nang maatur berataan, mau nang tukang atur nih diparaki oleh, insya Allah nyaman hidup nyaman ya Allah.
Ujar Tuhan, nah ini gawe nah gawe. Ujar Tuhan ini janganlah tinggalkan. Kadosa Tuhan lawan hamba, kita aja lawan anak, mun anak ini penurutan benar, paasian benar. Kira-kira anak tuh sebelum meminta, kuitan ini paham dah. Nah, memberi. Iya, ujar napa Tuhan dalam hadis qudsi, kun kama urid, akun kama turid. Ujar Allah Ta'ala, wahai hambaku, jadilah engkau itu seperti yang aku kehendaki. Napa kehendak Tuhan? Turuti. Maka ujar Allah Ta'ala, akun kama turid, aku pun seperti yang engkau kehendaki. Jadi cocok aja orang-orang wali itu nang apa aja nang dikehendaki pasti dikabulkan Tuhan. Kenapa? Karena inya sebelum meminta sudah mengabulkan kehendak Tuhan. Ada kita nih kesalahan. Ujar Tuhan gawe tinggalakannya. Ujar Tuhan janganlah digawinya. Limbah meminta lawan Tuhan, lalu kada dikabulkan Tuhan, marah. Ujar Tuhan ikam ni meminta lawan aku, cuma kenapa perintah aku kada digawe, nang kularang gawe banget. Imbah meminta ka aku ya Allah manangin nangis meminta. Ya Allah, ya Rabbi kabulakan hajat ulun ya Allah. Ulun yakin ya Allah pian ni maha mendengar. Yakin aja. Membaca Tuhan yakin lah ikam aku ni maha mendengar. Kenapa ikam kada yakin? Aku ni maha melihat. Buktinya ketika menggawi dosa, gawi banget. Kayak Tuhan tuh kada melihat. Kan jadi ngalihat ya Allah hamba ni. Imbah berdoa yakin benar Tuhan maha melihat. Imbah menggawi dosa, yakin Tuhan buta. Modelnya tuh. Jadi lamunnya hendak dikabulkan hajat Tuhan kabulkan juga. Kehendak Tuhan kayak apa? Nah, gawe ya Tuhan perintahku, gawe tinggalkan. Maka orang-orang saleh para wali-wali nang apa aja nang dikehendaki dikabulkan Tuhan. Bahkan sebelum tak ucap di muntong, geritik hati aja, kabul sudah ya. Kenapa? Karena orang-orang wali itu menjadi kekasih Tuhan. Ngaran kekasih itu orang nang dikasihi. Kenapa? Karena gawi benar nang disuruh, nang dilarang bang, jangankan menggawi, geritik aja kadada untuk mengerjakan. Nah itu orang-orang wali itu kayak itu ya. Nah kita ini tahu kisahnya sudah, tinggal mengamalkan aja lagi ya Allah. Cuma insya Allah amunnya istiqomah dalam ibadah, nuntut ilmu, mengamalkan, insya Allah napa-napa janji Tuhan itu beretaan dapat beretaan. Artinya kehendak napa hajat dikabulkan Tuhan. Asal bujur-bujur lillahi ta'ala istiqomah pulang dikabulkan Tuhan. Artinya tunggal di kita naik itu nih nah, sambil mengamalkan apa-apa nang sudah kita dapat ya. Insya Allah penghidupan nyaman, urusan mudah ya Allah. Anak kadang alih diatur, bini kadang alih diatur ya Allah. Namunnya takwa lawan Tuhan. Namunnya kada takwa lawan Tuhan, ya nang sarabanya ya lah. Sarabanya maulah napa sakit hati, maulah pusang. Nah, jadi kita bagusakan dulu hubungan kita lawan Tuhan, urusan akhirat ya lah. Insyaallah urusan dunia dimudahkan Tuhan. Man aslaha bainahu wa bainallah aslahallahu bainahu wa bainad dunyahu. Siapa yang memperbaiki hubungan dirinya dengan Allah, maka Allah perbaiki hubungannya dengan dunia. Apalagi oleh ulun guru sudah juajar menuntut ilmu. Imbah itu pulang hadir ke maulidan, kaburdahan. Cuma kenapa hidup punya sangsara aja terus? Harus sakit hati aja. Bujurlah dulu nuntut ilmunya. Ngaran menuntut ilmu itu
Artinya ma'asi menurut dengan ilmu. Karena dengan ilmu itu kita tahu ini nang diharamakan, ini nang dibolehkan. Ujar ilmu nih jangan digawe. Ujar ilmu nih kerjakanlah, gawilah nih perintah nih kewajiban, nih sunnah nih digawe. Mintung arah menuntut ilmu. Kadang menuntut ilmu atau imbah datang di majelis duduk boleh imbahnya kakak itu pang pulang ya oleh. Artinya nangapa nang diperintahkan ilmu seakan-akan inya kada mendengar, buktinya kada menggawi. Seakan-akan kada mendengar, buktinya kada meninggalkan nang dilarang. Jadi ngaran menuntut ilmu itu artinya ma'amalakan, memakai lawan perintah ilmu tadi. Karena ilmu ini menyelamatkan dunia akhirat. Seandainya lalu celaka juga, berarti bukan ilmu, gara-gara seorang juga nang kada maasi. Ujar kuitan nak jangan jalan situ, tu lincar, tu licak. Tahu nih, cuma ini menjalani situ lalu tarabah tadangsar ya oleh. Itu bukan berarti kada tahu tarabah tadangsar di situ, lantaran kada maasi lawan papadah kuitan tadi. Nah jadi ngaran orang menuntut ilmu itu mengamalkan, memakai nang apa nang diperintahkan oleh ilmu tadi dan apa nang disuruh ditinggalkan. Maka itu ngaran menuntut dia oleh. Namun sudah juga misalnya sudah juga nih ilmu nih diamalkan sudah, tetap aja masalah banyak benar datangan masalah nih. Malahan guru aja imbah ulun becangkal beribadah. Nah asalnya ya Allah wirid kata baca mulai istiqomah sudah. Nang asalnya kada tapian mengaji umpat istiqomah hadir nuntut ilmu cangkal ke masjid. Banyak pada nang sebelumnya guru aja. Nang kata sembahyang tuh lancar bener aja ki. Imbah nang cangkal sembahyang harus sandar. Misalnya nih, nah itu nang bahari itu istidrat ngarannya, itu dilanjur Tuhan. Mbah kenapa nang ada nih sudah takwa masih aja ngalih rejaki. Tuhan hendak memberasihi sisa-sisa nang rigat. Kenapa? Karena nang bahari itu rigat, bakasnya itu ada nggak ada? Ada masih dengan takwa tadi, lalu masih aja inya mengikis memberasihi. Bila sudah bersih, bujur nah hanya imbahnya tak. Artinya perlu mahajatakan sabar. Ini kadang membanding lawan nang bahari kada sing sumbayangan ya Allah lancar rajaki. Pokoknya urusannya katahu lagi deh tambus terus. Imbah rajin sembahyang cangkal baamalan ya Allah pindah sandat ha, ditipu orang ha. Pindah garing ha, macam-macam nih musibah. Bah muka ini pik ampih ha pulang aja sembahyang. Nah, lupet ya lah. Orang manapas tuh supaya bersih. Kenapa seorang nih riget masih. Jakanya bersih, kada perlu lagi disikat ditapas. Munnya masih banyak datangan ujian berarti menunjukkan seorang nih hendak dibersihi oleh orang. Bagus kada? Bagus ya. Nah, supaya paham toh kalau karena ada nang menjalani jalan nang kayak ini. Nah asalnya bahari macam-macam kelakuan ini itu sudahnya nang sembahyang puasa atau urusannya lah. Nah imbah dibuka Allah Ta'ala hidayah lalu mulai mau beramal, mau beribadah, mau sembahyang. Kenapa pindah bersakit pada bahari ini aja? Taruhkan aja, jangan berampeh, jangan berbulek. Kenapa? Karena Tuhan hendak memberasihi. Tuhan hendak memberasihi. Ibarat baju itu imbah datang diricak. Maulah langsung dilipat. Hah? Datang di pahumaan beli celicak sampai ke rumah dipacul, lipat buat dalam lemari, betul lah. Kemana dulu anaknya yo? Hah? Nah dapur dulu, ditapas dulu, disikat dulu, dikucak dulu, dihampas dulu, dijejak dulu. Ya Allah. Sakit kalau mun pamulaan tuh sebelumnya wah himong pang si baju nih aku dipakai taros ya Allah. Uji si baju nih. Nah, kada sadar bahwa seorang dirigat limbah dilepas orang hendak memberasihi. Allah merasa ayah lah ditapas
Nah, artinya jangan berburuk sangka lawan Tuhan. Jangan berburuk sangka. Ketika Tuhan mendatangkan ujian, yakin berarti Tuhan ini hendak membersihi. Dan lagi firman-Nya, wa may yattakhidz syaitana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum syaitanu illa gurura. Artinya barang siapa menjadikan ia akan syaitan itu walinya, artinya menjadi kekasih, menjadi yang diikutnya, akan dia lain daripada Allah Ta'ala. Orang nih katujuh menjadikan syaitan sebagai kekasih. Kayak apa aja orang menjadikan syaitan kekasih? Mbah maumpati napa nang diperintahkan syaitan, gawian dosa toh, gawian maksiat itu kan perintah syaitan toh, diturutakan terus, diumpatinya terus. Berarti orang ini menjadikan syaitan itu sebagai kekasih. Maka orang itu ujar apa? Ujar Allah Ta'ala, maka sanya berulah kerugian, beroleh kerugian, ia dengan rugi yang amat nyata. Maka orang tersebut kerugian besar. Memang secara zahirnya inya bahagia. Bahagia, inya menggawi dosa itu bahagia. Tapi inya kada beruntung. Beda dengan orang yang beruntung, maka orang itu pasti bahagia. Orang tuh beruntung pasti bahagia. Tapi kalau orang bahagia belum tentu beruntung. Inya waktu menggawi dosa, haratan mabuk, haratan misalnya berzina, bahagia lah. Oh bahagia banget aku aja. Cuma beruntung lah. Beruntung lah. Kada beruntung. Mbak misalnya harta berzina, bahagia bang waktu itu. Mbak tangkap orang, beruntung lah. Sasak kupiah ya. Baju sasak ada sadang lagi. Bangkak dipukuli orang ya. Nah kada beruntung lah. Nah jadi siapa orang yang beruntung itu? Ujar Tuhan, qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung. Siapa yang beruntung? Orang-orang yang beriman. Nah, jadi orang-orang beriman inilah yang beruntung. Apa sifatnya? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka itu yang mengerjakan sembahyang dalam keadaan khusyuk. Nah, jadi tanda orang yang beriman itu artinya menggawi perintah Allah Ta'ala, menggawi kewajiban dah. Munnya orang tuh mau menggawi perintah Tuhan, meninggalkan larangannya, beruntung. Siapa? Ya orang takwa tadi. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ujar Tuhan, orang-orang yang beriman bertakwa, orang itu pasti mendapat kegembiraan. Dua, pertama dalam dunia, yang kedua di negeri akhirat. Jadi di dalam dunia ini diberi Allah Ta'ala kegembiraan. Kadada sesuatu apapun yang maulah sakit hati lawan dirinya. Cocok aja orang-orang wali itu kadada lagi sakit hati. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Perhatikanlah para aulia, kekasih-kekasih Allah Ta'ala itu la khaufun alaihim. Pokoknya kada ada lagi rasa khawatir takut itu. Walahum yahzanun. Dan kada ada lagi duka cita. Gembira terus. Kenapa? Karena orang-orang wali ini orang-orang kekasih Allah, orang-orang ahli surga. Orang dalam surga itu ada duka cita. Gembira terus. Gembira terus. Itu sudah tanda orang ini ahli surga. Karena kegembiraan itu diberi Allah Ta'ala sebelum di akhirat, di dunia sudah diberiakan. Kegembiraan tadi disebut jannatun muajjalah. Surga yang disegerakan. Ya hati tadi gembira itu surga sudah. Namun hati haur pusang aja, sakit aja. Biar rumah mewah, tetapi hukumnya apa? Rasa dalam surga lah, rasa dalam neraka ya lah. Cuma gembiranya lawan Allah. Kan apalagi ya lah. Artinya kita nih ilmunya tahu sudah,
disampaikan, tinggal artinya kita nih lagi mudahan diberi Allah Ta'ala taufik hidayah kawa memakai kawa ma'amalakan. Kita nih lain wali, cuma sifat-sifat para aulia itu kita turuti, kita umpati. Sekalipun kita bukan wali, minimal kita ini digolongakan, dihalau, dikumpulkan beserta rombongan para aulia. Kenapa? Karena kita ada iktida, ada menurut, ada mutabaah. Karena di dalam iktida, di dalam menurut, meniru orang-orang saleh, akhlaknya orang saleh, berarti di situ ada mahabbah, ada cinta. Almar'u ma'a man ahab. Orang yang mencintai dengan yang dicintai itu dikumpulkan Tuhan. Kalau yang dicintai ini orang-orang saleh, para aulia, maka kita pun tak kumpul beserta para aulia juga. Di mana tempatnya? Tentu di dalam surga. Berarti kita pang nang lain wali ini pang tak umpat ya lah. Karena disitulah artinya kita, keberuntungan kita tuh di situ. Apalagi misalnya lah hadir di majelis ilmu, maka di majelis ilmu ini pasti tak kumpul orang banyak. Di antara nang banyak pasti di situ ada orang nang dikasihi Tuhan. Ujar Nabi, kada berkumpul daripada umatku 40 orang illa melainkan ada satu orang di situ waliun min auliyaillah, kekasih Allah Ta'ala. Cuma disembunyikan Tuhan, dirahasiakan Tuhan di antara hamba-hambanya supaya kita berbaik sangka. Kadawani kita menyangka jahat busian yang kita sangka dihiga awak ni wali ya lah atulahan kita. Jadi sangka baik berataan. Sangka baik berataan, pokoknya berataan kita sangka wali ya lah. Ada walinya. Cuma kan dosa bak aku ya lah. Aku tuh ya. Nah, itu dirahasiakan Tuhan di dalam hamba-hambanya. Jadi kita nih untung tak kumpul dengan orang soleh tadi. Karena orang saleh itu sifatnya pemurah. Orang saleh itu orang sugih. Sugih dengan amal ibadah. Kalau orang sugih dengan harta, lalu inya pemurah, tentu nang diberiakannya apa ya? Orang ini sugih lawan harta. Cuma inya nih bersifat pemurah. Katuju bababari, tentu nang diberiakan apa ya? Harta, duit. Lamunnya orang ini sugih dengan ibadah, sugih dengan pahala para aulia, orang-orang saleh, maka orangnya pemurah. Tentu nang dibagi pang apa? Pahala ibadah. Itu keuntungannya. Nang orang nih terkadang limbah mati bingung dalam kubur, banyak mana bisi amal ibadah, pahala haji ada, pahala umrah ada, sedekah ada setiap hari, tahajud tiap malam, puasa Senin Kamis. Padahal mah ingat akan dari waktu hidup ya lah malam asa kada pernah juga mun tahajud tiap malam. Mun wawayah bisa aja bang sebulan sekali, 2 bulan sekali, atau setahun sekali. Sisanya pengaruh mengatakan pulang waktu hidup asa kada pernah bahaji. Jangan nak tulak bahaji. Antangannya gini, bebayangannya gini kada ada. Habis tanah pahuman ta juga kada cukup juga. Berumrah kada ada juga. Cuma dalam kubur ada catatannya nah, pahala bahaji, berumrah, sedekah, bangun malam, tahajud, baca Quran, zikir ya lah. Puasa Senin Kamis. Jadi asa bingung nih. Oh malaikat. Bujur aja nih catatannya. Kada salah nih. Malaikat pas saja sudah. Tapi rasa kada pernah nah. Nah, ikam tahulah aja malaikat pernah hadir duduk di majelis ilmu. Nang di situ ada orang saleh, ketika itu si orang saleh ini wali ini berbagi pahala amal. Ya Allah ya Rabb, seluruh amal ibadah ulun, baik itu ibadah haji, umrah, sedekah, pokoknya seluruh amal ibadah itu ulun hadiahkan, berikan kepada orang yang hadir di majelis itu. Maka orang yang pernah hadir di situ keuntungan gana, dapat bahagian juga.
Itu untungnya kita tuh berkumpul dengan orang soleh. Kita nih tahu si Din nih orang sugih, pamurah pulang. Katujuh ada kita mengawannya. Membetakon dulu katujuh kan enggak? Bakawan lawan orang sugih cuma pamurah. Bilanya ka warung bayar residen. Bila taimbay di taksi bayar residen. Di mana aja tuh? Katujuh kada bakawan. Katujuh ya siapa nang ada katujuh. Padahal nang nyaman nih apa ya? Nikmat napa zahir, nang nyaman nih awak, nang nyaman nih napa jasad ya kah? Bujur kah? Tapi kenapa orang banyak ada katujuh mengawani orang soleh? Sedangkan orang soleh ini orang sugih dengan pahala pamurah pulang. Terpikirlah kita lah. Mungkin kita nih tahu ada orang sugih pamurah katujuh mengawani kemana-mana membuntut aja. Nah apa duit kada bisa keluar? Di mana aja duduk nah bayari terus, traktir terus. Padahal nang nyaman tuh jasad saja. Nah ini nang nyaman nih roh, nang pajangan kaina dalam kubur sampai ke akhirat. Nang pajangan nyaman nih. Kenapa banyak bahkan kita seorang nang kada tapi katujuh bakawan lawan orang-orang soleh tadi. Buktinya kada katujuh hadir di majelis-majelisnya. Di sini nang kadang orang itu kada sampai berpikir itu kada sampai ya. Bukan bungol kada sampai. Hanya memikirkan nikmat dunia, hanya mengatakan nyaman jasad. Kada memikirkan seorang ini roh nang pajangan sampai ke dalam kubur, sango ke akhirat. Amunnya sudah mati, nang sugih tadi, kawala lagi membantu lah, kawala lagi menolongi lah, nyaman lah masih awak lah, hampir. Tapi kalau bakawan lawan orang soleh, sampai ke akhirat kita dicari sidin. Sampai ke akhirat dicari sidin. Kenapa? Karena para aulia dan orang-orang soleh ini diberi Rasulullah izin untuk memberi syafaat kepada orang-orang siapa yang dikenalnya waktu di dunia. Itu keuntungannya. Atas izin Allah Ta'ala, man dzalladzi yashfa'u indahu illa biiznih. Ujar Rasulullah, ayo para syuhada, para aulia, para ulama, cari keluarga, kawan, murid, ayo patuhan cari beri syafaat. Lamunnya kita kada ada patuhan, kamana mencari syafaat? Kita nih dalam masalah, lalu hendak dipenjara akan orang. Kayak apa caranya supaya lolos? Bebas. Tentu kita nih mencari syafaat. Syafaat aja kita bantuan. Nah, siapa nang kau membantu? Tentu nang kau tuh bubuhan orang dalam juga. Ya kah? Kayak itu juga di akhirat mungkin kita nih dalam masalah kamu nak mencari syafaat mun kada orang nang parak lawan Tuhan. Lamunnya kita waktu di dunia kada katuju beparak lawan orang-orang nang dikasihi Tuhan. Kayak apa di akhirat ya lah? Jadi tampul di dunia nih ya, kita beparak-parak lawan orang-orang soleh, berkumpul-kumpul lawan orang-orang soleh. Ya kan? Karena kita ini banyak dosa. Kita ini bukan orang soleh. Kita ini orang nang jauh lawan Tuhan. Orang nang kada kenal lawan Tuhan. Jadi nang diparak itu orang nang patuh, orang nang kenal lawan Tuhan. Ya para aulia, orang-orang soleh tadi. Maka dengan wasilah perantaraan itu mudah-mudahan kita nang banyak dosa ini diampuni Tuhan. Lamunnya orang mau menuruti kehendak syaitan, gawi terus ya kita ngaran dosa maksiat nih. Maka Tuhan yang memadahkan pakad khasirah khusranan mubina. Rugi jatuhan rugi benar. Ya, jadi dunia ini kan merasa belum. Ngaran rugi itu belum merasa. Tapi mau jadi tipu orang merasa banget. Dipunguli orang merasa banget rugi. Nah ini kerugian bukan kerugian dunia, kerugian akhirat. Apabila merasanya munnya sudah mati, hanya merasa ya Allah. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum syaitan illa gurura.
Nah, syaitan itu pulang menjanjikanlah syaitan itu akan segala manusia dan mengharap-harap akan mereka itu dengan yang dijanjikan dan tiada menjanjikan syaitan akan mereka itu melainkan akan berdaya juga. Jadi syaitan itu ujar kita apa? Iming-imingi menjanji lawan manusia nih. Oh, kada apa-apa ikam tampul anum, tampul muda, gawi jadul dosa sebanyak-banyaknya. Karena sudah Tuhan nyoba taubat. Uji syaitan nih. Tuh kayak haji si anu aja, bah parah banget. Nah, wah ini sini taubat nah kayak itu aja. Umpat umur sampai bus ya ta menggawi dosa tuh datang Israel ya lah. Nah, bisa. Nah, itu tipu daya syaitan tuh. Jadi bilanya tagawi dosa taubat, tagawi dosa taubat, tagawi dosa taubat. Jangan ditunda-tunda, jangan kaina-kaina. Mun baju tahu rigat tapas, rigat tapas, rigat tapas. Jangan berigat pakai, rigat pakai aja terus ya Allah. Akhirnya tohok menyikat kada mau hilang ya Allah. Sados rinso marandam kada mau hilang. Tagar sudah apa? Nah, jadi dosa itu nangkayan apa? Kotoran. Maka cara menapasnya dengan taubat. Nah, mudahan kita diberi Allah taufik hidayah barang kawa mengamalkan kau memakai Allah. Ini alahan pian dapat malam ini. Alahan pada dapat duit nang 10 juta, berjuta-juta ya Allah. Bujuran tak? Kenapa punya dapat duit berapa puluh juta misalnya? Paling 2-3 hari dipakai habis. Kali sampai sebulan setahun, apalagi sampai ke akhirat dalam kubur. Tapi kalau ilmu ini, insya Allah ya Allah sampai dalam kubur, sampai ke akhirat. Entah. Cobaan nggak ada percaya bedahulu, pian misalnya nih mati, lah ulun bedudi, karena habarakan ulun, atau ulun kabedudi, pian bedahulu terserah aja. Artinya nang ulun sampaikan ini nah bujur kadang ah tahu tak. Jadi tinggal artinya kita nih memakainya aja lagi, memakainya aja. Mudah-mudahan diberi Allah Taala taufik hidayah barataan ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ingat situ dulu, insyaallah ini sambung pulang. Jadi insyaallah minggu akan datang karena kita mengadakan acara haul Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Datuk Kelampayan, artinya nang mengarang kitab nang kita baca nih lah, insyaallah karena kita mahal. Mudah-mudahan diberikan Allah Ta'ala umur panjang, sehat badan, dan kadada uzur, kawa bahadir di acara haul itu. Mudah-mudahan kita berata mendapat barokah daripada Datuk Kelampayan dan dikabulkan segala hajat, baik hajat dunia atau hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin.